Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтооччулартан биирдэстэрэ, Саха сирин автономиятын оҥорсубут Бүлүүбүт чулуу уола Степан Максимович Аржаков быйыл төрөөбүтэ 125 сыла. Кини аата умнуллубакка, үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, история чахчыта буолан, аата ааттана турарыгар анаан, улууспут, өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн сыл устата араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ааспыт үйэ саҥатыгар чаҕылхай дуолтарбыт дьылҕаларын толук ууран, олох сүнньүн уларытан, охсуһууга туруммуттар. Олортон бастыҥнара Степан Максимович Аржаков. Степан Аржаков 1899 сыл сэтинньи 9 күнүгэр Бүлүү куоратыгар төрөөбүтэ. Кини аата Бүлүү куорат уонна Бүлүү улууһун Чинэкэ сэлиэнньэтин уулуссаларыгар иҥэриллибитэ. Итиэннэ Бүлүүгэ уонна Чинэкэҕэ Степан Аржаков өйдөбүнньүктэрэ туруоруллубуттара. В этом месте по улице Октябрьская стоял дом, где жил наш знаменитый выдающийся земляк, один из основателей автономии Якутской АССР Степан Максимович Аржаков. Его детство прошло вот здесь, его родители, отец Максим Ильич и мать Александра Никифоровна. В семье их было трое детей, старший Степан, затем брат Яков, который окончил Московский физический институт и стал одним из первых специалистов, получивших образование в физкультурной педагогической работе. И также у него была младшая сестра Марфа, которая, к сожалению, умерла в юном возрасте. С 8 лет Степан Максимович начал учиться сначала в церковно-приходской школе и затем учился в Вилюйской высшей начальной школе. И вот на этом самом месте, вот на этой самой улице прошло детство Степана Максимовича Аржакова. Он здесь прожил до окончания Вилюйского высшего начального училища. К сожалению, дом не сохранился, его снесли вот в конце 90-х годов 20 века. Кини төрөөбүт күнүгэр биир дойдулаахтара сүдү киһи аатыгар сүгүрүйэн пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Степан Максимович Аржаков биир сүрүн хайысхатынан үлэлиир кэмигэр кини тыа хаһаайыстыбатын наркомунан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан бу МТС-тары тэрийбитэ уонна холкуостааһын тэрин аҕалаабыта. Онон сүрдээх улахан өҥөлөөх диэн этиэххэ наада. Уонна бу Бүлүү куоратыгар командировкаланан кэлэ сылдьан бу боростуой дьоҥҥо аан маҥнайгынан бу Саха сиригэр сири түҥэтэн турар. Онон бу сүрдээх улахан бэйэтэ туспа көрүүлээх уонна харса суох киһи буолан маннык хамсаныылары оҥорон турар. Уонна бу Степан Максимович Аржаков үйэлэртэн үйэлэргэ биһиэхэ өрүү баар буолуоҕа. 1965 сыллаахха Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтигэр Степан Аржаков аатын иҥэрбиттэрэ. Билигин тэрилтэ элбэх уларыйыылары ааһан, дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин ааттанан үлэлиир. Бу сыл тухары Степан Аржаковка аналлаах араас хайысхалаах үлэлэр ыытылыннылар. Степан Максимович Аржаков аатын биһи тэриттибит 1965 сыллаахтан сүгэр. Степан Максимович Аржаков аатын түһүлгэбитинэн үрдээҕин диэн киэҥ туттабыт. Үрдээх элбэх тэрээһиннэр буолла. Сыллата аайы бу Степан Максимович аатын үөрэтиигэ, кини олоҕун үөрэтиигэ, ону буллаҕына биһиги специалистарбыт итиннэ күүскэ үлэлииллэр. Оннуттан оҕолорго бэйэлэрин сөптөөх информацияны тиэрдилэр, оннуттан патриотизмҥа үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Билигин биһиги коллегаларбытын кытта документальный киинэ усталлыбыт. Мы Аржаковцы диэн ааттаах. Нам буллаана биһиги арааһынай сылларга биһиэхэ иитиллэн тахсыбыт оҕолор бэйэлэрин олохторун историяларын кэпсииллэр. Билигин була монтаж үлэтэ бара турар. Оннуттан эһиил ити киинэбитин барта тэҥҥэ улаан оттон премьералыахтаахпыт. Эһиил оттон тэриттэбит 95 сыллаах юбилейын толор оннуттан инне переводчиканаммыт ыытыахтаахпыт. Биһи буоллаҕына тэриттэбит оҕолор бэйэлэрин инициативаларын, онно оҕолор бэйэлэрин потенциалларын таһааралларыгар элбэх үлэни ыытар диэн этиэххэ наада. Ол курдук буоллаҕына оҕолорбут үрдээх элбэх таһым, ну, араҕаны таһымнаах тэрээһиннэри кытталлар, конкурстарга кытталлар, улуусунай, республиканскай, всероссийскай да таһымы кытталлар. Ол курдук оттон Инник күрэхтэргэ киирэннэр оттон бэйэлэрэ эмиэ туохтууллар, аһылалар диэн этиэххэ наада. Наш центр носит имя Степана Максимовича Аржакова уже 65 лет. Мы увековечиваем его светлую память, участвуя в различных республиканских и российских конкурсах. У нас стартовал в этом году проект по пастиле. Мы создали его, участвуя в благопринимателе в Казани. Очень хорошо выступили, нас приняли в отбор, выиграли грант, и сейчас у нас уже новый проект. Мы участвуем в «Экопоколении», уже российский конкурс. Мы также получили уже грант, и скоро в декабре собираемся выезжать в Москву. Степан Аржаков аатын, олорон ааспыт олоҕун, үлэтин сырдатар тэрээһиннэр оҕолорго, үөрэнээччилэргэ ананнылар. Быйыл Степан Аржаков юбилейигэр былааннаммыт былааннар кэминэн бара тураллар. Ол курдук бу Бүлүү улууһугар киниэхэ аналлаах кинигэ библиотекаҕа кинигэ быыстапкалара, бэсиэдэлэр, библиотечнай уруоктар буоллулар. Ону таһынан инники былааммыт бу библиотечнай автодесант оҥоруохтаахпыт. Ол курдук бу бастакытын Маайга Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар бу Исиидэр Барахов дойдутугар бараһыртыбыт. Онно оскуола оҕолорун кытта көрүсүбүт. Уонна онтон онно оҕолорго бу Аржаков уонна Барахов бииргэ үлэлээбиттэрин туһунан кэпсээтибит. Оҕолор олус сэргээтилэр. Инникитин бу Аржаков соратниктарын дойдуларыгар барар былааннаахпыт. Биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу саха уһулуччулаах салайааччытын биллэр общественнай политическай государственный деятель Степан Максимович Аржаков аатын үйэтитэр сыллаах оруттаах анал ыйаах баттаан турар. Сыл устата Саха сиригэр чуолаан Бүлүү улууһугар араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллар. Биир үтүө бэлиэ түгэнинэн буолар бу Степан Максимович Аржаков олоҕун үлэтин-хамнаһын кэпсиир саҥардыллыбыт кинигэ-альбом тахсан күн сирин көрдө. Манна урукку кэмҥэ киирбэтэх саҥа материаллар, саҥа хаартыскалар киирдилэр. Кини дьиэ кэргэнин, оҕолорун, олохторун, үлэлэрин туһунан арыйар материаллар эмиэ киирбиттэрэ бу киһи кэрэхсэбилин ылар көстүү. Степан Максимович Аржаков диэн биһиги республикабыт историятыгар, биһиги республикабыт төрүттэниитигэр, биһиги Сахабит сирин сайдыытыгар үрдэх, үҥкэҥнээх улахан кылааты киллэрбит улахан салайааччыбыт быһыытынан билинэбит. Саха сирин автономиятын төрүттээһинигэр Степан Максимович Аржаков быһаччы улахан суолталааҕын биһиги билэтибит. Ол курдук дойду национальностарын наркомугар тиийэн бу Саха сирэ автономия быһыытынан буолуохтаах диэн тылын ылыннаран туспа Саха сирин автономиятын бэлэмниир отдел тэриллэн үлэлээбит. Итиннэ олоҕуран биһиги бу республикабыт автономията төрүттэнэн 1902 сыллаахха туспа уураах дьаһал тахсан биһиги күн бүгүҥҥэ дылы модун Россия састаабыгар эрэллээхтик уонна сайдыылаахтык олоробут. Бүлүү улууһун олохтоохторо, Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Николаевич Винокуров олус сөпкө суолу талан биһиги историческай суолталаах дьоммутун сэргэбитин үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдиэхтээхпит, кинилэр олохторун, үлэлэрин-хамнастарын ыччакка кэпсиэхтээхпит диэн сыалыһа-оругу туруорунан бу үлэ-хамнас олус тэтимнээхтик уонна таһымнаахтык ыытылла турар. Сүрэхтэрин сүбэтинэн, өйдөрүн күүһүнэн Сахабыт сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтообут уоланнартан Одьунаас киэнэ чулуута Аржаков Ыстапаан, Ойуунускай Былатыан Аргылла диир атаһа Бараахап Баарата Бүлүү куоратыттан былыргыттан төрүттээҕиҥ, казахтартан хааннааҕыҥ, норкуоннартан чулуулара чахчы-бааччы эн этиҥ. Ол эрээри эһигини олохтообут былааскыт умсарыта уурбута, таҥнары дьакыйбыта. Арай, бу төрөөбүт дойдугут, норуоккут үйэлэртэн үйэҕэ үтүө мөссүөҥҥүтүн өйдүү саныы сылдьыаҕа, хоһоонугар холбуоҕа, ырыатыгар ыллыаҕа. Туругурдун, туругурдун, туругурдун. Эти барытын бу Бүлүү дьонун сэргэтин аатыттан бу өрөгөйдөөх күнүнэн. Биһиги Сахабыт сирэ биир чаҕылхай, киэн туттар киһитэ Степан Максимович Аржаков 125 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Кини бу биһиги Сахабыт сирэ төрүттэниитигэр, вот, сайдыытыгар сүҥкэн улахан вот, үтүөлээх киһи буоларын биһиги бары билэбит. Оннуттан бу күн биһиги махтанабыт эмиэ кини вот, үөдээннэхтэригэр, табаарыстарыгар, соратниктарыгар. Кинилэр бу туох түбүктээхтэр сылдьан бу биһиги республикабытын вот, төрүттээбит, вот, ону көмүскээбит дьоннор буолаллар. Ханнык баар норуот өскөтүн бэйэтин историятын кыайан ситэ билбэт, өйдөөбөт, ол онтон наадалааҕын ылан туттубат буоллаҕына, бу норуот инники сайдар кэскилэ суох диэн этэллэр. Кинилэр төрүттээбит республикалара вот ЯССР баар буолан, бу биһиги билигин республикабыт баар. Вот онон биһиги норуот быһыытынан, дьон-сэргэ быһыытынан хайаан даҕаны үйэ саас тухары кинилэргэ махтаныах тустаахпыт. Степан Максимович 125 сааһыгар анаммыт тэрээһиннэр сыл саҕатыгар саҕаламмыттара. Кини төрөөбүт улууһугар Бүлүүттэн саҕалананнар бу билигин биһиги бу Дьокуускай куоракка элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт. Бу күннэргэ биһиги сыалбыт-сорукпут диэн кини Степан Максимович Аржаков аатын үйэтитиигэ элбэх саҥа докумуоннары көрдөөн, кини олоҕун туһунан элбэҕи билэргэ ситиһэ сатаатыбыт. Бу манна сиэттэрэммит биһиги эдэр көлүөнэлэрбит кини олоҕун кини үлэтин, кини быһаарыларын ылбытын халҕыы үөрэтэннэр бары туруохтара диэн биһиги эрэллээхпит. Бүлүү дьаһалтатын идеятынан испэктээкил туруордубут. Дмитрий Наумов «Үйэлэри уҥуордаан» диэн пьесатынан. Манна буоллаҕына Саха театра үгүс артыыстара кытыннылар. Эдэр көлүөнэттэн орто саастаах, аҕа саастаах артыыстарга тиийэ. Сүрүн оруолу толорооччу Алдан Готовцев диэн биһиги эдэр артыыспыт. Архивка олоҕурар историческай спектакль буолар. Ити хүрбэһис отутус сыллары көрдөрөр документарга оҥоһуллубут буолан буоллаҕына, бу учебнай пособие да буолуон сөп, биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, оскуола оҕолоругар даҕаны уонна орто да саастаах дьоннор историяны билэллэригэр эмиэ сүрдээх үчүгэй учебнай пособие курдук спектакль таҕыста. Уонна биллэн турар, аныгы көрөөччүгэ аналлаах буолан бэйэтэ балтараа чаас курдук барар уонна түргэн тэтимнээх композиционно эмиэ манна Степан Аржаков политическай эрэ үлэтэ буолбакка, араас хабааннаах үлэни ыыппыта уонна дьиэ кэргэнэ барыта көстөр. Ол иһин бу спектакль холобур дьиэ кэргэнинэн да кэлэн көрүөххэ. Улуканна киһибит Дьокуускайдааҕы учительскай семинария выпускнига Степан Максимович Аржаковка 125 сылыгар аналлаах үчүгэйкээн спектакль премьератын көрдүбүт. Итиэннэттэн биһиги үрдээҕин долгуйдубут, үөрдүбүт, астынныбыт. Кырдьык даҕаны бу саха автономиятын төрүттэспит чаҕылхай биһиги уолаттарбытынан Былатыан Ойуунскай, Максим Аммоһов, Исидор Барахов, Степан Васильев, Степан Аржаков ааттарынан биһиги куруутун киэҥ туттабыт уонна кинилэр ааттара үйэлэргэ хаһан да сүппэтин.